الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. لك الحمد من السماوات وملل الأرض ومن أنا شيء من شيء بعد. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أرنا الحق حق وحببنا إليه وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وكرهنا إليه وارزقنا اجتنابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وقليله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم، وأحثكم وبال عصيانه ومخالفة أمره، وأستفتح بالذي هو خير، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sebagaimana biasa mimbar pada tiap-tiap hari Jumaat akan menyeru kepada seluruh muslimin dan muslimat, terutama kita yang berada di dalam masjid pada hari ini, untuk sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, sebagaimana juga apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan lihatlah pada setiap diri apa bekalan yang dia bawa untuk bertemu dengan Allah. Dan bertakwalah kalian kepada Allah, sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya atas pekerjaan yang kamu lakukan di dunia. Jangan kalian jadi sebagaimana manusia-manusia yang lupa kepada Allah, dan akhirnya Allah jadikan mereka lupa kepada diri mereka. Dan mereka itulah di kalangan orang-orang yang disebut sebagai orang-orang yang fasik. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, saban tahun bila mana sampai bulan Rabiul Awal, umat Islam terutamanya yang berada di Malaysia, mereka akan menyambut dan merayakan satu sambutan yang dinamakan dengan sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada asasnya sambutan ini tidak pernah pun diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah juga dilakukan oleh para sahabat Nabi ridwanullahi alaihim ajma'in. Tetapi umat Islam yang hidup pada masa hari ini, mereka menyambut sambutan ini atas beberapa asas. Di antaranya, kata mereka, untuk menzahirkan perasaan kasih dan cinta kami kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka melakukan satu sambutan, yang mana sambutan ini disambut pada tiap-tiap tahun. Cuma soalan yang kita tanya ketika mana sesi tazkirah sebelum kita memulakan khutbah tadi, saya bertanya satu soalan, apa kesan daripada sambutan yang kita lakukan saban tahun? Adakah menjadikan kita bertambah kasih dan sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun tidak? Adakah dengan sambutan yang kita sambut tiap-tiap tahun ini menjadikan kita daripada tak kenal kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan kita lebih kenal?
Dan adakah dengan cara bila mana kita menyambut sambutan Maulidur Rasul ini menjadikan kita yang tak datang ke masjid menjadikan kita lebih dekat ke masjid? Maka tepuk dada kita boleh bertanya iman masing-masing dan apa impak dan kesan yang kita dapat ketika mana kita sambut. Cuma sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, tujuan saya menyebutkan perkara ini hanyalah di atas beberapa asas. Yang pertama, supaya kita faham kenapa kita kena sayang kepada Nabi SAW. Sayang ini bukan sayang yang main-main. Apa artinya kita katakan kita sayang? Kalau cinta, katakan cinta. Dan kalau kita katakan kita sayang, dan apa bukti yang menunjukkan yang kita betul-betul kasih kepada Nabi SAW? Adakah kita nak berkata kami sudah sayang kepada Nabi SAW dengan hanya sekeping potret ataupun sekeping poster yang dilekatkan di belakang kereta dengan menunjukkan ataupun kita tulis we love Muhammad? Adakah kita cukup mengatakan kita sayang dengan hanya kita sekadar berselawat setahun sekali, kita berarak ke atas jalan, kita bawa sepanduk, kita berselawat ramai-ramai, cukup untuk kita katakan yang kita telah pun kasih dan sayang kepada Nabi SAW? Adakah cukup bagi kita untuk menzahirkan perasaan kasih dan sayang? Kita berkumpul beramai-ramai, kemudian kita berkenduri kendara, kemudian kita makan, kita bergelak ketawa, kemudian kita balik ke rumah, keesokan pagi subuh dan ketika menunaikan solat subuh, maka yang datang berjemaah hanyalah beberapa orang sahaja. Apa kesan yang kita dapat daripada apa yang kita buat? Apa punca berlakunya sebegini rupa? Puncanya kerana sayang kita, kasih kita, cinta kita, mungkin cinta ataupun kasih yang palsu, yang hanya sekadar dituturkan pada mulut tetapi tidak dibuktikan dengan perkataan kita. Sebab itu suka saya sahabat-sahabat rahimakumullah untuk kita pergi melihat apa yang dikatakan oleh Nabi SAW kepada para sahabat tentang konsep sayang kepada diri Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW? La yu'minu ahadukum, kalian tidak dinamakan orang yang beriman, kalian tidak dinamakan orang yang beriman hatta akuna, sehingga kalian menjadikan aku ahabbu ilaih, orang yang paling kamu sayang, min walidihi, berbanding bapa-bapa kalian, wa waladihi, anak pinak kalian, wan nasu ajma'in, dan seluruh manusia-manusia yang lain. Yang pertama, adakah betul kita meletakkan Nabi SAW tempat yang paling tinggi dan kita katakan kami cinta kepada Nabi SAW, lebih kami cintai daripada mak bapak kami, daripada anak pinak kami, bahkan daripada segala benda yang berada di dunia? Sahabat-sahabat rahimakumullah, tadi ketika mana tazkirah Jumaat, kita telah menceritakan bagaimana kisah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, satu hadis yang telah disampaikan kepada kita oleh seorang sahabat yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, dia kata zata yaumin, pada satu hari, jalasan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alal mimbar. Nabi SAW ni sedang berada di atas mimbar, yakhtub, sedang menyampaikan khutbah kepada para sahabat. Apa kata Nabi SAW saat ketika mana berada di atas mimbar? Kata Nabi SAW, inna abdan qayyarahullah, ada seorang hamba, seorang manusia, Allah berikan kepadanya pilihan, baina an yu'tiyahu min zahrati dunya wa ma syaa, iaitu untuk memilih dunia dan segala macam isi dunia yang menyeronokkan segala nikmat yang ada kat dunia, sila pilih kalau dia nak. Wa ma baina indallah, dan apa yang ada di sisi Allah. Seorang hamba, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia dua pilihan untuk dia pilih. Pilihan yang pertama, maka pilihlah apa saja kesenangan yang ada dekat dunia, Allah akan berikan kepada engkau. Dan pilihan yang kedua, iaitu ma baina indallah, dan apa yang ada di sisi Allah. Maka kata Nabi SAW, fakhtaru ma indallah, sesungguhnya aku telah memilih apa yang ada di sisi Allah. Sahabat-sahabat muslimin yang dirahmati Allah, kita mendengar apa yang saya bacakan daripada atas mimbar hadis ini, apa perasaan kita? Tak ada apa-apa, biasa.
Seorang hamba diberikan dua pilihan, nak dunia ke nak akhirat. Nabi pilih akhirat. Ya, kita tak ada rasa apa-apa. Pasal apa tak ada rasa apa? Tak ada rasa apa pasal kita tak ada feel sayangnya kita kepada Nabi SAW. Kita tak faham apa yang Nabi nak maksudkan. Yang dimaksudkan daripada kisah, daripada hadis yang Nabi SAW sebutkan ini, kata Nabi, seorang hamba diberikan dua benda, nak dunia, nak akhirat. Aku kata aku nak akhirat, maknanya aku memilih akhirat, aku memilih untuk berada di sisi Allah, maknanya aku akan tinggalkan dunia ini. Aku tak nak pun duduk dekat dunia, aku nak mati untuk berdapat berada bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, dia amat memahami perkataan ini. Apa yang berlaku kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an? Fabaka Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar As-Siddiq menangis pada waktu tersebut. Ketika Nabi SAW sedang menyampaikan khutbah, Abu Bakar radhiyallahu an menangis pada waktu itu. Dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an berkata, fadainaka bi abaina wa ummahatina fa'ajibna lah. Maka kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ya Rasulullah, kami sanggup tebus engkau untuk berada bersama-sama dengan kami, dengan mak bapak kami yang kami ada. Tak sayangkah kita dekat mak bapak kita? Siapa kata kita tak sayang? Tetapi walaupun kami sayang dekat mak bapak kami, fadainahu bi abaina wa ummahatina. Ya Rasulullah, tolonglah duduk dengan kami. Kami sanggup tebus untuk nak dapatkan engkau walaupun dengan mak bapak kami sekalipun. Kami sanggup. Allah nak ambil bapak kami, silakan ambil. Nak ambil mak kami, silakan ambil, tapi jangan ambil orang yang paling kami kasih, iaitu Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat, nampak bagaimana nilai kasih sayang para sahabat yang luar biasa, sehingga kan mereka sanggup untuk menebus mak bapak mereka dengan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau siapa yang membaca kisah di dalam peperangan Badar, kisah seorang perempuan yang kematian, dua orang anaknya menyertai perang Badar, seorangnya telah gugur sebagai syahid. Maka ketika hari para tentera Islam kembali ke Madinah, pada hari tersebut dia sedang menunggu di hadapan pintu gerbang Madinah. Orang datang untuk kabarkan kepada dia, anak puan dah meninggal dunia. Dia kata tak apa, aku tak nak dengar. Puan, anak puan meninggal dunia, syahid. Dia kata tak apa, aku nak tahu orang ni hidup ataupun tak hidup. Mereka bertanya, siapa yang kau sedang tunggu? Aku sedang menunggu adakah Nabi SAW hidup ataupun tak hidup, cedera ataupun tidak. Aku tak peduli pun. Kalau sekiranya anak aku meninggal, maka nescaya Allah akan berikan syurga. Tetapi satu jiwa ini aku tak sanggup. Kalau dia hilang daripada diri kami, dia adalah Nabi SAW. Saat ketika mana dia melihat Nabi SAW berada di atas unta, maka dia rasa seronok yang teramat sangat, sehingga dia tidak pedulikan anaknya yang gugur syahid di dalam peperangan tersebut. Sahabat-sahabat, ini di antara bagaimana gambaran kasih sayang para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in kepada diri Nabi SAW. Siapa yang membaca kisah Amr Raji' ataupun kisah satu peperangan Ar-Raji', bila utusan Nabi SAW dibunuh. Di antara mereka ada dua orang sahabat yang ditawan, yang bernama Zaid dan yang keduanya bernama Khubayb. Kedua-dua orang ini ditawan oleh musyrikin Mekah pada waktu tersebut. Ketika dipanggil mereka untuk dibunuh pada waktu tersebut, di antara salah seorang, di antara Zaid dengan Khubayb, maka ditanya kepada Zaid. Dia kata, kau nak ke tidak, engkau balik pergi bawa Muhammad bagi dekat kami, supaya kami bunuh Muhammad, kemudian kami akan lepaskan engkau, dan engkau akan dapat bersukaria bersama dengan ahli keluarga engkau. Dia kata, wallahi, demi Allah, dia kata, demi Allah, aku tak sanggup untuk aku jadikan Nabi SAW cedera walaupun dengan satu duri yang tertusuk kepada baginda. Dia kata, aku lebih rela, dia kata, mempertahankan baginda daripada aku duduk diam bersama dengan ahli keluarga aku. Kita lihat bagaimana gambarannya. Akhirnya kata Abu Sufyan, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahada. Aku tak pernah jumpa ada orang yang kasihkan pada seseorang ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sebagaimana kasihnya para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sahabat-sahabat sidang Jumaat yang dirahmati Allah, betul ke kita kasih dekat Nabi SAW ni? Betul ke tak betul? Kalau kasih, kalau cinta, buktikan. Apa bukti yang kita boleh bawa kat depan Nabi SAW? Adakah hanya dengan mengucapkan beberapa ucapan kita katakan kita dah kasih dan sayang? Sahabat-sahabat rahimakumullah, tahu ke tidak tahu di akhirat kelak kita akan mencari Nabi SAW? Tahu ke tak tahu bila kita jumpa dengan Nabi SAW, kita akan berkata kepada baginda, ya Rasulullah, isfi'ni, wahai Rasulullah, berikan syafaat engkau kepada aku. Dan apa perasaan kita kalau sekiranya Nabi SAW berkata kepada kita, ana la a'rifu, aku tak kenal pun siapa engkau. Minta pula kali yang kedua, ya Rasulullah, ana min ummatik, wahai Rasulullah, aku ni umatmu ya Rasulullah, isfi'ni, berikan syafaat engkau kepada aku. Tiba-tiba Nabi SAW masih menjawab, ana la a'rifu, aku tak kenal pun siapa engkau. Minta pula kali yang ketiga, ya Rasulullah, ana min ummatik ya Rasulullah, isfi'ni, wahai Rasulullah, aku ni adalah umatmu ya Rasulullah, berikan syafaat engkau kepada aku. Dan masih lagi dijawab, ana la a'rifu, aku tak kenal pun siapa engkau. Bagaimana keadaan kita kalau Nabi SAW tak kenal kita ketika berada di akhirat? Kalau ditanya kepada kita pada hari ini, kenal P.Ramlee? Kenal. Ingat dialog P.Ramlee? Ingat. Filem apa yang dia lakon, kita boleh ingat, kita boleh cerita Tiga Abdul, kita boleh cerita masa-masa mana, kita boleh cerita Madu Tiga, kita boleh cerita Penarik Beca, kita boleh cerita itu, bahkan kita boleh hafal dan kita ingat sampai ke dialog cerita P.Ramlee kita ingat. Sekarang kalau kita katakan betul atau tidak kita kasih dan sayang kepada Nabi SAW, maka satu soalan ni tanya dalam diri masing-masing. Ada tak satu hadis Nabi? Tak minta 10 pun, hanya minta satu hadis di antara kita yang dalam dada dia menghafal, walaupun satu hadis Nabi SAW. Kalau diminta pada tuan-tuan yang ada dalam masjid pada hari ini, cuba angkat tangan siapa yang dalam jantung hati dia, dalam dada dia hafal. Tak minta 10, hanya satu hadis saja yang dia hafal. Hadis dengan teks bahasa Arabnya macam yang Nabi SAW sebutkan pada para sahabat. Tak minta 10, satu hadis, sila sebutkan. Ada yang berani mengangkat tangan, saya hafal 10 hadis, saya hafal satu hadis. Amat menduka citakan, kita kata kita cinta, tetapi dalam badan kita tidak ada satu perkataan pun, perkataan yang datang daripada Nabi SAW. Sedangkan kita tak cakap pun kita cintakan P.Ramlee, tapi dialognya kita ingat, filmnya kita tahu. Sedangkan hadis-hadis Nabi, kitab hadis pun kita tak pernah buka, kita tak pernah baca. Kat mana kita nak katakan kita kasih dan kita cinta kepada Nabi SAW? Sebab tu saya katakan kadang kalau kita ni seumpama retorik, seumpama palsu, seumpama plastik, kita gambarkan, kita bayangkan seumpama kita cinta, tapi apa yang kita buat untuk kita membuktikan yang kita cinta kepada Nabi SAW? Sebab itu kalau kita lihat di sana, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, qul in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian kata sungguh kalian cintakan kepada Allah, of course kita katakan fattabi'uni yuhibbukumullah, wahai Muhammad, cakapkan pada orang yang mengatakan mereka itu cinta kepada Allah, fattabi'uni, hendaklah kalian ikut aku, yuhibbukumullah, makna ikut aku bukan pergi Mekah tiap-tiap tahun. Makna ikut aku bukan hanya sekadar kita berarak di atas jalan. Fattabi'uni iaitu itba'us sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam, ikut setiap sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berhadapan di antara dunia dan akhirat, sebagaimana mereka para sahabat yang Allah gambarkan di dalam Al-Quran. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an la yakuna lahum khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak bagi lelaki yang beriman, tidak bagi perempuan yang beriman, bila Allah dan Rasulnya telah menetapkan kepada mereka sesuatu perkara, maka tidak ada pilihan yang lain lagi bagi mereka pada waktu tersebut, melainkan mereka akan ambil apa yang Allah perintahkan dan mereka akan ikut apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, siapa yang menderhakai kepada Allah dan Rasulnya, faqad dhalla dhalalan mubina, maka sesungguhnya dia telah berada pada satu kesesatan yang amat sesat pada waktu tersebut.
Sahabat-sahabat muslimin hadirin yang dirahmati Allah, maka apa bukti yang boleh kita bawa untuk kita nak membuktikan? Maka di antaranya itba'ur rasul. Sebab tu saya pernah sebut, sahabat-sahabat, kalau diminta kepada kita, mungkin ada non-muslim yang datang tanya, Pak Cik minta tolong ceritakan sedikitlah tentang your prophet, tentang Nabi kalian, tentang Muhammad, bukan? Boleh tak ceritakan sikit tentang Muhammad? Kita nak cerita apa? Kalau kita tak ambil tahu, tak pernah khatam, tak pernah baca hadisnya, tak peduli sirahnya, tak pernah baca, tak pernah belajar kitab Syama'il Muhammadiyah pun kita tak tahu. Ambil semangat daripada sambutan untuk tahun ini, kami mesti berubah sebagaimana kata salafun salih, alimu auladakum bima'rifatillah. Didik anak-anak kalian untuk kenal Allah. Kita pun kena kenal Allah. Dan didik wa'allimu auladakum, didik anak-anak kalian bima'rifati rasulihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Didik anak-anak untuk kenal Nabi. Macam mana nak suruh anak kita kenal Nabi, bahkan kita sendiri pun tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kitab yang cerita pasal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kat rumah, lebih banyak CD. Kita sanggup, kita boleh buka hari-hari, kita langgan Netflix. Langgan Netflix sanggup bayar RM50, RM100, layan Astro. Pasal apa? Pasal nak tengok cerita yang ada kat dalam Netflix. Dah tengok dah cerita kat dalam Netflix, kemudian buat review lagi, masuk pula dalam Facebook, saya dah tengok cerita ni, ini memang cerita terbaik. Tapi tak pernah review, tak pernah tengok satu hadis Nabi pun tak rasa berkenan kat hati kita untuk kita belajar, untuk kita baca. Siapa yang dalam rumah dia ada kitab hadis? Sekurang-kurangnya satu kitab. Baca, kalau orang tanya kita macam mana Nabi kalian, nak cerita apa ni? Panjang, tinggi ke, rendah ke, badannya besar mana, macam mana tangannya, macam mana cara dia berjalan, macam mana dia makan, macam mana dia minum, macam mana ibadatnya, bagaimana keadaan rumah tangga dia. Kita tak tahu. Bagaimana kita katakan kita sayang kalau kita tak kenal dan kita tak tahu pun? Sahabat-sahabat muslimin dan muslimat rahimakumullah, jadikan pada sambutan ini satu batu loncatan untuk kita kesedaran. Bermula pada saat ini kami nak kenal Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya sekadar kita katakan kita mengucapkan kita sayang, tapi kami nak mempelajari bukti kita, kita lihat dan kita tenung apa warisan yang Nabi tinggalkan. Kata Nabi SAW, taraktu fikum amrain. Ada dua benda aku tinggalkan. Nabi SAW tak tinggalkan capalnya, dia tak tinggalkan rumahnya, dia tak tinggalkan bajunya, dia tak tinggalkan pedangnya untuk kita. Dia tak tinggalkan untuk kita pun benda tu. Tapi yang disebut oleh Nabi SAW, taraktu fikum amrain, aku tinggalkan dua perkara sahaja. Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'di. Kalau kamu pegang dengan dua benda ni, lan tadhillu min ba'di, kalian takkan sesat. Kitab Allah, Al-Quran, was sunnati, dan sunnahku. Dua benda ni, abdu 'alaiha bin nawajid, gigit dengan gigi geraham. Maksudnya pegang kedua-duanya dengan kuat dan dengan kukuh. Itu tanda kita cinta. Di samping yang lain-lain, kita berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadi sampai orang yang teramat bakil kata cinta tapi tidak pernah menyebut pun. Maka baca supaya kita menzahirkan rasa sayang itu akan datang. Bila tak baca, bila tak belajar, bila tak tahu, mana mungkin kasih sayang, cinta itu akan datang. Kerana setiap orang, walaupun mereka bertemu sekali seumur hidup dengan Nabi SAW, nescaya akan terzahir perasaan kasih dan sayang. Mana mungkin kita tak mampu jumpa. Kita tak mampu jumpa, maka macam mana kita tak mampu nak duduk dekat zaman Nabi SAW. Tetapi kita mampu mengembara ke zaman Nabi. Macam mana nak mengembaranya? Maka mengembaralah ke zaman Nabi SAW dengan ayat pertama yang diturunkan di bumi. Ayat apa? Iaitu ayat Iqra. Iqra, dengan membaca kita dapat mengembara ke zaman 1400 tahun yang lepas, iaitu dengan membaca hadis-hadisnya, membaca kisah hidupnya, dan mudah-mudahan Allah tambahkan perasaan kasih dan sayang kita kepada Nabi SAW. La uridu an ukhalifakum fima anhaakum an, in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah.